Si Cyrus. Yes! First ko lang yun eh. Anak, hindi ka man lang nakaubos ng isang plate. Dodgeball. Ito ang papagasahin mo. Paano? Ganun? Ano? Ayan, yung ganon. Dodge mo. Ha? Yung bola. Idadodge. Ano? Ano yung dodge? Yan, Yan yan. ako muna. Yes! Yun, Talon! tatalon ka. Cyrus, talon. Talon. Oh, hindi ako nagdodge. Talon na na. Talon! Ay! Yung tatalong ka, anak. Talon. Ingay. Talon. Oh. Oh, oh. Ayan, oh, namatay na si Cyrus, oh. Patay na. I'm survived! Oh, ganda. Patank! Or pull-ups. Tank! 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 Pull! Yung igaganon mo ang bola, oh. Ay, Wow! yan. Yes! Paano ay pupul? Ay, yung Back, yan mo. Yun, oh. 1, 2, 3. Yun. Yan. Oh, si Cyrus! Palapitan, oh. Panalo si Cyrus. Nakasan mo, anak. Ah, Cyrus! Dalawa na. Nakasan mo, anak, ano ng bola. Yes! Yes! Alis, lakasan mo, Cyrus. Yeah! Hmm. Oh, si Cyrus! Si Ikay wala ko. Yes! Isa lamang, isa lamang. Oh! Ah! Sakit! Ayun, panalo si Cyrus. Ayan, hindi pa. Ay, si Ikay. Isa na lang, anak. Isa na lang. Oh, Yes!